Hello, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tini ang kaisa kok sana hanai phayo ani YouTube ni bisingtoi. Lai thangnai sal ro o lai thangnai hati barsa jeng election by pilai drop ke ani je election jorawo parliamentary je election jorawo at noita bidan sobao guriwoi kaisa experience norok bai ang share khanyam sungo belai keno chini borok belai keno tam hunsanai kerui belai keno dukhu kosto bai kelaijak belai keno cacarara kaisa nukhungono borni property 300-400 sengnia haima dong amtui hai nukhung o jung thangai nugui mangkha kaisa kamiwo aro 100 paribar bo tongo 50 paribar bo tongo hingge yak ulo abon bisingo se ang kaisa je min ang kok sanam sungma kai hai chini to haino rang pusa kroi sampoti kroi abo a problem to kaisa abo belekno nukhung chalawna ni belekno kosto cholina ni belekno kosto abon bageno abono karei ang taikasa somasya nungmani ebake problem a kami rogo nukmani jeng jora kisasani bagai jeng salsa no 2-3 meeting ma khlayu a jorao hingke hor bo ngui thang hingke kaisa thayo bakai kereng thayo koyekta thayo sanja ni jorao tamhni sanai ang sana ringyang tongka amtui khula moidano aro chrairok 14-15 bosor ebakai 16-17-18 chrairok kuthum layei borok okra chakra rok ni bwskangono kuthum lai choak arak bai botol bai achuk laijak wahan mangso achuk laijak nung lainani abo nugui ang belekeno wanai changka belekeno tam sanai sana ringliya a jorawo kun mote se meeting o kok bujukmani a chrai rok no nugui ani bokrok belekeno tamna choliliya belekeno a kamini bagai ang mawan choka tei chini somas ni bagai mawan choka omo hai jodi choli tongkha ke kami o jeng saboni bagai jeng asuk jat dopa ni bagai jeng chirikhogoi nok huk khibiwei jeng thanglai dong kami o bujuk na bagai saboni bagai omo ang belekeno srapsan bagai ani brain choli yang tongkha bo hai nugui mani bagai jeng asu tabuk je bubagra chirikhogoi chini manthai ni bagai chini kebangma man ya rok ni manna na bagai amo sap ni bagai ba o je 16
16 17 18 chini je thinang ni bagai no chung omo hai nok huk khibui chung himlai tong na ble satung hnyawoi mai buksa ok buksa chung jora jora ma tukuya amo sapni bagai ba chung asu kobor haike kobor chawoi chung himlai tong o thinang rok ni bagai no ble nge ang abono wansugo chini o chrai rok no jara kamini okra chakra rok a kamini khomta karida a chrai rok no bujukna bagai discipline tu phanya bagai belai kono wano aborok hai nugoi belai kono mind disturb ungthango abo hai nugoi chini chrai rok no jodi abo hai borok kefek manuyo chrai phangsimi khula moidano se bo amo hai nunglai khangke borok ni life to short ngai hingke jara nukhung ni borok bo shanti ngai emne se rang pusak kroi nukhungo oshanti borok ni sampoti se total pas hoisong nai samung tangkhai se mairum ma painai samung tangkhang ke se thok mukiteng thai ke thung ma painai hingke yang baisa dige chrai rok khasiya woi abo hai chalai nunglai khlai borok ni porina ni jora se samung tangna ni jora se borok abo hai borok ni time no waste khlai hingke o kamini borok tam ngai bobishot tam ngai borok ni thinang tam ngai te alka chrai rok je asani chikon borok no nugoi tam surnai amo a kamini je okra chakra rok ni responsibility tongo thangi sanani ebakai weekly ke kamini borok kuthumlai kaham hamya salanya ni bagai amo hoy jodi khlaiman yang ke je tabu Tripura o jung asuk kabangma jung bonji tong mani abo manai bo jung kuno lab kri hai ma tong ang jodi jung chini thinang no discipline no tu phaiman ya hangkai ebakai abono jodi jung slaiman yang kai change khaima yang kai abo belai ke no bobishot ni bagai hamyang nai hingke naidi wansuk naidi anio kok bumti ma tong narok anga se clear ke chailia kamini thai ro bo saya kamini thai bo saya haipono norok amo hai kami jodi experience khang ke norok abono nugoi bahaima tong norok angle tong thokjaya ani bakhawo belai kano poja hilik khaima tongo abo hairok ang kereng thai jodi nukhang ke chini elaka chin kami rokong ke ang bachawoi kok sungo achrai rong bai tai chaito go borok no bujuk na bagai tai lama ka hammo tuk na bagai ang prai no chaito go bujuk na bagai hamjak ma bai khairuk ma bai no try khai ke abo haino ja kami phang rok jara okra chakra rok norok bachawoi kok sananang norok tamni hinmale jodi sayang ke a kami ni bagai belai kano khoting nai kami simi ya abo hai erte chini jo to ha tipra ha pirjakte abo chini jat dopha ni lasimung man nai te belai kano khoting nai ang abon bai no nangkai tawisa ulo tawisa sawana tini asuk jora no sawoi norok bhai matong norok ano ani YouTube channel ni comments box norok sadi te chung bahake khlaiman abo bahake porbeton khaiman bahake solution khaiman oborok hai chung phaidi chaplayana te kami o thangai chung tam khlaiman abo hai idea radi tai idea sharing khlaiman bisingtoi chung samung tanglayana asuk kok sawaina jotono hambai